Aguyje Ñandejárape ome'ẽ jey haguére ñandéve peteĩ ára jey, un día más, ha upekuévo akóinte ome'ẽ haguére ñandéve tesãi mba'apo ha hi'upy, salud, trabajo y el pan de cada día. Buen día mbo'ehára, che maitei enterovéape, umi ñande rechaharakuéra ha ñane renduharakuérape. Ápe ñaime hína peteĩ joya del Real Madrid, Sergio El Chico Díaz. Péina rejehepyme'ẽta Real Madrid de España-pe. Mba'éichapa Chico Díaz? Tranquilo pa, ndaha'éi la ñe'ẽ porãitei la guarani, pero. Ñane ñe'ẽ joparámente oiko. Japóta la, la trabajo. Sí, japóta péicha. La talento ñagueromasẽ ja. Sí, peichaite Ñandejára ome'ẽ che ko talento ahechuka ko'ág̃a Europa-pe ha ajapóta lo posible jaheja hag̃ua la Paraguay en alto. Rejehepyme'ẽta poteĩ ary, seis años, ajépa, por seis temporada rehóta hína Europa-pe. Sí, aháta por seis temporada aháta peve. Pero reñepyrũ raẽta piko omosarambi la vakapipopo Real Madrid Castilla-pe, ha'éva hína Real Madrid-pe, ha ikatúma voi Zinedine Zidane pe técnico del equipo merengue nderechase raẽ he'i voi ha'e, ikatuháicha jahechápa nderepytáimama voi pe equipo principal-pe. Ha péicha ahendu jahecháta amoite cierto-pa ha Ha ñañeha'ãmbaitéta japyta hag̃ua equipo principal-pe. Ndeha mboýiko ojehepyme'ẽ? Cinco millones de euros ajépa? Ndaikuaaimi péva, o sea, che ndaha'éi la indicado oñe'ẽ hag̃ua upéva. Pero heta oĩ la pirapire, la jagua henoiha ja. Sí, heta opyta cerro-pe la pirapire. Iporã upéva, máre nemandu'a hína ko'ág̃a agradeceséramo omog̃uahẽntema chupekuéra Chico Díaz. Ha agradecepa lo mitãme enterovévape, no, no me quiero olvidar de todos, pero agradece oĩmbaitéva. Aguyje nde Chico Díaz ha tahe'ise nde amo Real Madrid nde club pyahu Europa-pe, ajépa? Agradecido, roagradecertei. Aguyje ndéve. Muchas gracias. Aguyje avei ave ñane angirũ camarógrafo Jackie Ferreira-pe. Ame'ẽ avei che aguyje, che agradecimiento táva Karapeguápe por recibirme. Jaha jey nendive mbo'ehára Ramón Silva estudio guasúpe.